Тахана къаьсттина иштта жимма аго хьовсур ду вай, вайна хӀора дахарехь хан-заманахула хьагуш цхьацца сингаттам, вон дика лаьтташ иштта масалш ду вайна. Делахь а нехан собар Делан къинхетамца алсам долуш долчу декъехь карадо хьуна. Делахь хьо нахе цхьа къамел деш волу, я хьо санна цхьа къамелаш деш берш оцу собаре кхачалур барий те аьлла хеташ а, Дала хила деза бохуш долуш долу собар шайгахь дан а долуш, кара а деш, цунах хьайна масал а оьцуш, иштта цхьа дика нах бу вайна юкъахь. И хӀун собар ду хьуна аьлча, Дала тосуш болуш болчу баланца долуш долу собар ду иза. Хийла дахарехь гина-кх вайна, массо а цхьана кепара кеп хӀоьттина, хи буха воьдийла иза, я цхьана меттахь цӀе яьлла хуьлийла иза, я машен дӀакхеттина хуьлийла иза, доьзалхо дена а, нанна а хьалха дӀавахара, оцу денана а долуш долу собар, и дустаргахь, и шиъ а АллахӀан хастаме хиларгахь а, дерриге Делера дуй хааргахь, Далла гергахь дӀадаха дезаш дуй хааргахь, цара сема ярца. И вайна чӀогӀа мехала ду, и ийман вай нахехь хилар. ТӀаккха вайна ма-хаъара а, يعد فقدان الولد من أعظم الابتلاء التي يواجهها الإنسان. Адаманна уггара а хала киртигехь киртиг ю и хӀоттош йолу а, и зерагахь йогӀуш киртиг а, и зуьйш лай я и хӀун ду хьуна аьлча а, и доьзалхо хьалха денал, ненал хьалха доьзалхо дӀавигар. И доьзалхо хьалха дӀавахар, и уггар хала киртиг ю иза адам зуьйш, цуьнан собар хила дезаш, и собаре хила везаш, онда киртиг ю иза. Хьалха ма а шайн ийманаш гӀолехь хиларна, ийманаш тӀех сов хиларна, оцу хӀусамнаной тӀехь оцу хьекъална ира хиларца а, ТӀалхьа бохуш, вай элчан сахьаби хилла ву иза, иза цхьана генара махка ваханчу хенчохь, цӀа кхаьчча, шен доьзалхо кхелхина ца кхелхина а ца хууш а, чохь хӀусамнанас юург мерг елла а, цуьнца къамеле а яьлла, цуьнан дог тедина юха иштта гучудоккхур ду ша аьлла, цуьнан герга а яхана, хӀусамнанас и кӀант кхалхар гӀуллакх шен хьалхара хьан доьзалхо кхелхина ца олуш, цо хӀун дина хиллера, Делаца йолчу юкъаметтиган вайвина хиллера цо, и цунна чӀагӀ ца делийта, хьанех аьллера цо цуьнга: хьайга нагахь санна наха дӀайилла цхьа хӀума елчахь, и дӀайилла еллина йолуш йолу хӀума дӀаяла езаш вуй хууш ма ву хьо, вуй аьлла, ва ву дера, муха вац ша хууш, дӀайилла еллина йолуш йолу хӀума нехан хьакъ ма ду иза. Ас кеппара хьакъ хилла-кх вайгахь дерг Дала хьаделла, и хьан доьзалхо АллахӀан везна хилла, АллахӀ баккъала а ша дӀавилла велла волуш волу доьзалхо вайшимма дӀа ма ваьхьна, дӀа ма эцна цо аьлла. Иштта шен ницкъ кхочу кепара дайдина хилла цо. Ас кеппара хаам бу вайна а, и Дала хьабелла буй уьш и доьзалла а, ас Далла лиъначу хенахь цо дӀабуьгур буй, вайна беза кхоьллина бу уьш, амма АллахӀ баккъала адам зийний бен, цуьнан ийман зийний бен а, цуьнан ял ялар дуьхьал доккхуш ма дац. Уггар хала киртиг ю иза, шена дуьхьал хьо Далла герга собаре хиларца, хаза нехан санна ял лур йолуш меттиг бу иза. Цундела, والصبر عليه يثمر أجورا عظيمة. Хьуна и доьзалхо кхелхинчул тӀаьхьа хьо собаре хиларца, АллахӀа онда стом бу хьуна, онда бекхам бу хьуна луш а, منها الجنة وبيت الحمد. Цунах луш дерг хьуна хӀун ду аьлча, хьо собаре хиларца, собаре хиларца Дала хьуна уггар хьалха вай лохуш йолу хӀокху дуьненан дахарехь ялсамане ю хьуна, шолгӀа оцу ялсаман чохь цӀа ду хьуна догӀуш а, шена цӀе а тиллина Дала Байтул-Хьамд, АллахӀана шайна хало хӀоьттинчу хен чохь хастам беш болуш болчу нахана доьгӀна цӀа ду хӀара аьлла шен цӀе а тиллина, оцу кепара луш а цӀа ма ду иза оцу ялсаман чохь. لقد بين لنا النبي صلى الله عليه وسلم, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина-кх эцан хьал, и мелла чӀогӀа хилар, деза хилар а, иза хьадисул къудси ду, иза сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла аьлла: ما لعبدي المؤمن عندي جزاء, шен лайна бекхам хир ма бац хьуна, аьлла сийлахь волуш волчу АллахӀа, إذا قبضت صفيه, ша цуьнан доьзалхо дӀавуьгучохь, من أهل الدنيا, хӀокху дуьнен чохь болуш болчу нехан, ثم احتسبه إلا الجنة. Цул тӀаьхьа и собаре хилахь, ша зен зийна, и зийначул тӀаьхьа и собаре хилахь, хилахь, цо шена хастам бахь, шена «АлхьамдулиллахӀ» аьлла собаре хилахь, шена тӀе болх биллахь, إلا الجنة, цуьнан ялсамане хир йолуш бен кхин бекхам ма бац цунна аьлла. Цундела сийлахь волуш волчу АллахӀа вай зуьйш, вай собаре хилахь, баккъала а вайна бекхам а оцу халонна тӀехь луш берг ялсамане ю иза. ТӀаккха вайна ма-хаъара, и доьзалхо дӀавигарца сийлахь волуш волчу АллахӀа, إذا مات ولد العبد, цхьа лай велча, цхьа лайн кӀант велча, доьзалхо велча, قال الله تعالى لملائكته, шен маликашка олург вайна хезна ма ду сийлахь волуш волчу АллахӀа, и уггар хала катуха меттиг буй хууш волчу АллахӀа, ша оцу шен лайшка, маликашка амар дина волуш волчу АллахӀа, оцу доьзалхочун са эца аьлла волуш волчу АллахӀа, хотта боху оцу маликашка, аша са ийцаре, оцу шен лай доьзалхочун са ийцаре аша олий. Олу, тӀаккха жоп ло боху оцу маликаша: «Я Рабб, ахь дина долуш долу амар кхочушдира шаьш, са ийцира шаьш», олий. ТӀаккха хотта боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «Цуьнан дегтом хьаийцаре аша», олий. Хууш сийлахь волуш волчу АллахӀана гойтуш, ма чӀогӀа везна хилла оцу лайна шен доьзалхо, везначехь и доьзалхо, тӀаккха а оцу шен лай доьзалхо хьаийцира ша аьлла гойтуш, и шен лай муха хилла шеца, ша цуьнан доьзалхо хьаоьцучу хен чохь. فيقولون: «نعم, ийцира шаьш, я Рабб, цуьнан са хьаийцира шаьш», аьлча, оцу хотта боху сийлахь волуш волчу АллахӀа: «ماذا قال عبدي؟» Хууш волу, дерриге хууш волу сийлахь волуш волчу АллахӀа, тӀаккха хӀун элира шен лайно олу боху. Ша и са хьаэцчахь оцу доьзалхочун, оцу хӀун элира шен лайно, дерриге хӀума хууш волу, цо аьлларг хууш волуш волчу АллахӀа, дӀагойтуш, дӀахоуьйтуш, дерриге маликашна, дерриге халкъашна хӀун элира шен лайно. ТӀаккха: «حمدك واسترجع». Хьуна хастам ма бира цара, я Рабб. Хьуна тӀе болх ма биллара, хьоьга ма бирзара уьш, я Рабб. Халчу ца гӀиттара хьуна уьш, хьуна тӀе болх, хьоьгара вуй хаар гучуделира хьуна аьлча. فيقول الله, оцу меттехь сийлахь волуш волчу АллахӀа олу боху: «ابنوا لعبدي بيتا في الجنة». ДӀадоха шен лайн цӀа оцу ялсаман чохь, «وسموه بيت الحمد», дӀа цунна цӀе а тилла, хьамд бохуш хастам бечу нехан цӀа алий, цӀе а тилла цунна аьлла. Оццул чӀогӀа къинхетаме ву сийлахь комаьрша АллахӀ, дуьхьал дика деш ву иза. АллахӀа охьайиллина вадиӀа ю иза. Тахана оцу нехан бӀаьрахьеша доьзалхо кхелхича, хала ду иза. Оцу нахана тӀехӀитта а хала ду, цаьрга хьабеанарг мел боккха сингаттам, гӀайгӀа бу хиъча хала ду. Амма и нах хастаме карийчахь, и нах собаре карийчахь а, баккъала оцу наха воккхаве ву цаьргахь ийман хилар. Иштта баккъала АллахӀана тӀе тевжина хиларца, оцу цхьана девашас, оцу кхелхина волуш волчу доьзалхочун девашас къамел дечу хен чохь, хьанех аьлча цо, ша ма хьара Делан кхел ю, шеко йоцуш гуш ву хьуна. Шайн цхьаьнцций чӀир яц хьуна хӀуьттаренна шайна дина хӀума ца хилчахь, шаьш цхьаьнна тӀедожош хӀума дац хьуна. Делахь и кӀант, и доьзалхо кхелхина волуш волу, гӀон диканна хьара вай юьртахь юкъара хьахийна долуш долчу гӀуллакхана юкъахь чӀогӀа сема а вара иза. Мичча меттехь дӀахӀуттуш вара и кӀант, ша буьйсанна юкъахь кхайкхичахь, хьара дан ма дезара шен аьлчахь а, шен дерриге гӀуллакх охьа а тосий, вале веана шен гӀуллакх дӀадаьккхина бен паргӀат волуш вацара иза. Цхьана дийнахь цкъа мукъаненна йиш яц шен аьлла делара цо шега, иштта цхьа мелла а дайлур дара шен дера гӀуллакх аьлла. Оццул чӀогӀа а АллахӀна хастам беш, тӀаккха оццул чӀогӀа везашехь а, дита а дуьтуш, дижа а деш, дай а деш, Делера дуй хууш а, дӀадерзош бу вай нах муьлхха гӀуллакх. Иштта а ийман ду цаьргахь. Баккъала, إن حقيقة الصبر التي أمرنا الله بها هي ما تكون عند الصدمة الأولى. И уггар хьалха хьан дустуш долуш долу собар мичахь хуьлуш ду иза? Дала хьуна ял лур йолуш долу. Хьуна и тӀе ма хӀоьттине киртиг. Оцу меттехь ахь дина долуш долу собар дуьнен чохь совнах къам ялс ца деш, хьайна гучу ма-даьллина оцу меттехь ахь лебина болуш болу мотт, Далла хастам барца лела а бу ахь, я дуьненахь мел долуш долу ца оьшуш долу къамел юкъадала ду ахь. Уггар хьуна и хало хӀоьттина хьуна и кхаъ кхаьччинчу хен чохь, оцу меттехь дустуш ду хьуна хьан хьал. وفي هذه اللحظات تتجلى قوة الإيمان. Оцу меттехь Сов долуш ду хьуна, гуш долуш ду хьуна. Хьан ийман чӀагӀо, хьан даг чохь дерг, والرضا بقضاء الله, Дала хьуна хӀоттийна йолуш йолу кхелана хьо реза хилар хьал оцу меттехь ахь гучудоккхуш ду хьуна, оцу меттехь ахь хьагойтуш ду хьуна. ومن رحمة الله بعباده, оцу шен лайшка къинхетаме АллахӀ хилар хьал билгало ялар, أن جعل الأطفال شفعاء لآبائهم. Йо, шух вайх къинхетам бар билгало, АллахӀ баккъал ша и доьзал дӀаваьхьанчехь, ша сенхо хууш волу АллахӀ вайна хьавеллина волу, хууш ма ву иза а, и къинхетам уггар хьалха и шен лайнех ша сем бийр бу аьлчахь а, и доьзалхо бахьана долуш а, оцу дех, ненах бен хилар билгало гучуйоккхуш а, кханера догӀур долчу къематденахь вай элчане хаттаран жоп даларца, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долуш долчу хаттарна жоп даларца, سئل النبي صلى الله عليه وسلم عن الأطفال, оцу доьзалх лаьцна, Делан ненал хьалха дӀавахана волуш волчу доьзалхох лаьцна дина долуш долчу хаттарна элчано делла долуш долу жоп, قال: هم دعاميس الجنة. Вай элчано и доьзал муьлш бу аьлла, аьлла цо, уьш ша оцу ялсаманин даӀамийсаш бу аьлла. И даӀамийсаш бохург хӀун ду аьлча, Ӏеламнаха маьӀна дина цунна, садаташ элий бу уьш аьлла. Оцу ялсаманин элий хир бу уьш аьлла, оцу хьалхе дӀабахана болуш болу доьзал а, Делан ненал а. يتلقى أحدهم الآباء فيأخذ بثوبه, аьлла вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гайтарх, ша шена юххерчун духар хьалаьцна, оцу шайн дай-нанойшна дуьхьал а бевлла, оцу кханлера догӀур долчу къематденахь хӀокху кепара и духар дӀа а лаьцна, كما أخذت أنا, ас хьалацаре кепара, хӀокху кепара а, оцу шайн ден-ненан оцу духар хьалаьцна, цул тӀаьхьа а, فلا ينتهي حتى يدخل الله الجنة، إلى الجنة، أو في الجنة. Оцу ялсамани чу хьалаьцна АллахӀа уьш дӀабахитталц а, бакъала и духар дӀа а ца хоьцуш, оцу доьзало шен да-нана ялсамани чу буьгур болуш. Оцу кепара боккха къинхетам бу и доьзал хьалха дӀабахар. عباد الله، إن الاسترجاع, бакъала, إنا لله وإنا إليه راجعون, истиржаӀ ду иза, и алар шайн тӀехула киртиг хӀоьттинчу хен чохь, وهو سلاح المؤمن, иза бусалба стеган герз ду шуна и боху. Бусалба стеган герз ду иза, ودواء الشافي. Бакъала шу могушалла боху ду, шу ийман, вай ийман, тобен долуш долу хьал ду шуна иза, шун тӀехула киртиг хӀоьттинчу хен, вайн тӀехула киртиг хӀоьттинчу хен чохь, тийжа а ца тийжаш, хьара ца хиллехь хьара хир дацара, важа ца хиллехь важа хир дацара, хьара хили, суна тӀе да дезара, яра хила деза, со виса веза, хӀокхарна хӀунда ца хилла, суна хӀунда хилла, и ша долу шен мел йолу, ял йойур йолу, шена къа яздина долуш долу, ша цхьа а пайда бен боцу, цхьа хӀума шега юха а дерзалур доцуш долу хьал дуста а, тида а ца гӀерташ а, цо хӀун дан деза? إنا لله وإنا إليه راجعون. Вай массо а Делера ду, Далла дуьхьал дӀадала дезаш ду вай ала деза. И цо ала, аьлла, иза ду цуьнан герз, цуьнан дег могушалла, цуьнан дог тодар, цунна дика ден болу, бен болуш болу болх и бу. وعندما توفي ابن المطرف, иза Ибн ал-МутӀарраф бин Ӏабдиллах ву иза, цуьнан кӀант кхелхинчу хен чохь, خرج على قومه في ثياب حسنة. Цо хӀун дина хиллера хьуна аьлча, хаза духар а доьхна, тӀе Ӏатар а тоьхна, шен кӀант кхелхича уьйтӀа ваьлла хиллера иза, тезет дӀахӀоьттина а долуш. Оцу тезетахь цхьацца болуш болчу наха хьовзийна хиллера иза хьанех, ахь хӀун до, хьан кхелхина кӀант ма ву, хьан кхелхина кӀант волуш лаьтташехь хьо нахана юкъе хаза хьожа а тоьхна, вуно хаза духар а доьхна уьйтӀа ма ваьлла аьлчахь, цо хӀун аьлла хиллера? Ша хӀокху хилла болуш болу беа шен деган Ӏовжам тӀехь, хӀо шен дега Ӏовжам тӀехь са ца веза ша аьлла хиллера цо. Ша цул лакхарчун тӀе кховда ца мега ша аьлла. Цул лакхарчун тӀе кховда ца мега ша. ولقد وعدني ربي, Дала шена бина болуш болу кхаъ дага ма беана шен, аьлчахь, ثلاث خصال, кхо хӀума шена юкъахь долуш долу кхаъ дага ма беана. Царах хӀора кхо кхаъ цхьацца баьккхинчул тӀаьхьа хӀокху дуьненал а, хӀокху дуьнен чохь мел долуш долчу хӀуманал а деза ма ду аьлчахь. Аьлла, аьлла, оццахь Къуръан аят дешна цо. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Шайна тӀе цхьа зулам, зен хьал чохь олуш болу нах баккъала Делера хилар гучудоккхуш а, оцу Далла дуьхьал дӀадала дезаш гучудоккхуш болуш болу нах, أولئك عليهم, царна хир болуш болу и кхо кхаъ аьлла, уьш бу шен дагахь аьлла гучубаьккхира цо, عليهم صلوات من ربهم, и صلوات من ربهم боху салават, مغفرة аьлла, царна гечдар догӀур ма ду Делера аьлла, ورحمة, Делера къинхетам ма хир бу царна, وأولئك هم المهتدون. Кханера догӀур долчу къематдийнахь адам мича даха деза ца хуучу хен чохь, и нийса ялсамане гойтуш болу некъ хьагойтур ма бу царна. И кхо кхаъ шена АллахӀа хьануш хилчахь а, ша деа тезет латто деза шен дег чохь, АллахӀа шех къинхетам беш хилчахь. Оццул а ийман, оццул ийман меттиг доккхуш хилла цара а, оцу АллахӀан хастам беш оццул чӀогӀа шайн доьзалхо везанашехь, и АллахӀ лай вуй, и АллахӀ совгӀат дуй делла, и АллахӀ и совгӀат дӀадахьа дезий, дӀадаьхьначул тӀаьхьа ша хастаме хила везий, гучудаккхар. ТӀаккха: تذكروا أن أطفالكم في كفالة رحمة الرحيم. Баккъала а вайна хаа дезарг хӀун ду? И велла волу и доьзалхо, и дӀаваханчул тӀаьхьа, АллахӀа баккъала чӀогӀачу меттехь и латтош вуй. АллахӀ дикачу меттехь латтош вуй. Баккъала а АллахӀа цунах къинхетам беш буй, хаа деза. لا يمسهم العقاب ولا حساب. Цуьнан бекхам хир ма бац цхьана хӀуманна тӀехь. Цхьа а хьал дустар ма дац цунах, дика а, вон дина яьлла. АллахӀ беш къинхетам ма бу. Хьо вуй лаха дезарг, хьайх къинхетам бар лаха дезарг, и доьзалхо бахьана долуш хьайна гечдар деха дезарг хьо ву иза. وتذكروا أنهم ينتظرونكم, вай езарг хӀун ойла ю? И доьзал вайга хьоьжуш буй хаар, цара ялсамане вай дуьгур дуй хаар бохуш долуш долу некъ а, иза бу вай дагахь латто дезаш дерг. Хьуьлла Хьафиз Абу НаӀим бохуш хилла иза, Абу НаӀимс дийцина ду иза. لما توفي ذر بن عمر, Ӏумар, иза цуьнан кӀант хилла Зар бохуш, Ӏумар ХӀамдани бохуш. Оцу Ӏумар ХӀамдани кӀант Зар кхелхинчу хен чохь, и кхелхина ца кхелхина ца хууш, цхьана махкара цӀа веанчу хен чохь, оцу тезета тӀекхаьчна хилла иза. И Ӏумар тезета тӀекхаьчначу хен чохь, оцунна карийна цигахь бухахь болуш болу нах боьлхуш. Ва аша хӀун до, шу седелла ду аьлла, и вистхилинчу хен чохь, цу наха хӀун аьллера оцу ХӀамданичуьнга, оцу Ӏумаре? قالوا مات ذر. ХӀай, я Ӏумар, хьан кӀант Зар вала ма велла, аьлла хиллера цара цуьнга. Оцу меттехь Ӏумар охьатаьӀара хьуна аьлла, и Ӏумар ХӀамдани охьатаьӀара, охьатаьӀначу хен чохь цо уггар хьалха аьлларг хӀун ду? الحمد لله, аьлла цо. الحمد لله. والله ما ظلمني. Аса Делаца чӀагӀо йина, аса Дала динарг шена зулам ма дац, аьлла цо. Аса Дала динарг шена зулам ма дац, аьлла цо. Цул тӀаьхьа и шен доьзалхо шен ши куьг лийча а вина, цул тӀаьхьа массаьрца доӀа-ламаз а дина, цо дӀа а вигина, каш чу а виллина, оцу каш чохь а, цо чувиллинчу хен чохь оцу шен кӀанте вистхилла-кх иза, цуьнга хьан тӀе а хьаьжна. Ма халкет шен доьзалхо каш чу виллина цо, цуьнга вистхилла-кх: «رحمك الله يا بني», Дала къинхетам бойла хьох, хӀай бунай. Иза гӀеххьа гӀайметта хӀоьттина къонах хилла иза, амма цуьнан кӀант хилла-кх иза динан дахарехь. Дала къинхетам бойла хьох, хӀай шен доьзалхо, хӀай шен кӀорни, аьлла. «قد كنت بي بارا», хьо шен дуьненан дахарехь чӀогӀа муьтӀахь хилла доьзалхо ву хьуна, аьлла. Хьо дуьнен чохь дукха тӀех муьтӀахь шена хилар бахьана долуш, шена дукха везна а ву хьуна, аьлла цо оцу ХӀамданис. Оцу Ӏумар ХӀамдани хилла иза. ЧӀогӀа дукха везна а ву хьуна шена хьо, аьлла. «يا ذر، لولا هول يوم المحشر», и кханара догӀу долчу къематдийнахь хир долуш долу и Ӏазап, и адам хьал дустуш меттиг ца хилчахь, «لتمنيت أني سرت إلى ما إليه سرت». Валлахи, ша дукха чӀогӀа хьо везарна, хьо дӀавахханче ваха луур волуш ма вара ша хьуна тӀаьхье. Оцу къематдийнахь хоттур долуш долу хьал шега ца хилча, хьо дӀавахханче ваха луур волуш ма вара ша. Баъала, «ماذا قيل لك؟» ХӀун элира те хьо кхелхинчул тӀаьхьа? «وبماذا أجبت؟» Ахь хӀун жоп делира те? Я хӀун эр ду те хьоьга оцу каш чохь? Я ахь хӀун жоп лур ду те оцу каш чохь? Ма со готта хилла иза. «ثم يرفع يديه باكيا». Цул тӀаьхьа велха а воьлхуш, оцу каш чохь волушехь, шен кӀантана ши куьг эр цо: «اللهم إنك قد وعدتني ثواب إن صبرت. Ша собар дича, я Рабб, ахь шена юьззина ял лур ю аьлла кхаъ баьккхинчарах ма ву ша, шен доьзалхо дӀаэцначул тӀаьхьа, я Рабб. اللهم ما وهبت لي من أجر فاجعله لذر صلة مني. Я Рабб, ахь и шена, шен доьзалхо кхерахча лур ю аьлла йолуш йолу ял, оцу шен доьзалхочун дӀа а кхачийта. وتجاوز عنه, зуламах ларвехьа иза, каш Ӏазапах ларвехьа иза, хьалхаваккхахьа иза аьлла. فأنت أرحم مني. Хьо шел къинхетаме ма ву. Да доьзалхо кхелхинчул тӀаьхьа ма боккха гӀайгӀа, бала, сингаттам, ма чӀогӀа халчу хьолехь хила веза иза. И шен тӀера и доьзалхо дӀаваханчул нибен и хуур доцуш а, цуьнан хьал вусталур доцуш. Амма и оццул чӀогӀа волуш лаьтташехь, цунна хиъчахь цу меттехь, АллахӀа баккъала хьол чӀогӀа къинхетаме ву, хьан лай царний АллахӀа къинхетам ял чӀогӀа хьарчор бу. Оцу кеппара волуш волу АллахӀ вуй хаарца, оцу Заррас хьо шел чӀогӀа къинхетаме ма ву, шен лай царна хьо хир ма ву, цунах тешна ма ву ша аьлла. ثم انصرف ودموعه تقطر على لحيته. Шен хӀокху юьхь тӀе хиш охьаэцнаш долуш, охьа а таьӀна, гӀийла тийсалуш ког боккхуш, оцу шен кӀант цу каш чохь вита а витина, и къовладелла даьллачул тӀаьхьа дӀаволавелла Зарр, юха ца воьрзуш а, فانصرف وهو يقول, дӀавоьдуш къамел дора цо аьлла. Ша шена къамел дора цо: يا ذر، قد انصرفنا, хӀай Зарр, тхо дӀадоьдуш ду хьуна хьуна тӀера, тхо дӀадоьдуш ду хьуна тӀера, وتركناك, хьо вуьтуш ву хьуна оха, я Зарр. Цунна ма чӀогӀа везна хилла иза. Делахь а дӀавоьдуш ву иза, я Зарр. ولو أقمنا ما نفعناك, тхо соьцчи а, валлахӀи, я Зарр, хьуна бан цхьа а дика болх ма бац тхан хӀинцачул тӀаьхьа, хьо мел чӀогӀа везар. وربنا قد استودعناك الله يرحمنا وإياك. Баккъала иза АллахӀан тешна оцу АллахӀца вуьтуш ма ву хьо баккъала а, и АллахӀ къинхетаме ма ву, тхоьл а массарел чӀогӀа къинхетам болуш ма ву хьо, къинхетам болуш ма ву. Оцу метта охьа а таьӀна, дӀавахара и Абу Зарр, баккъала хала киртиг ма ю иза тахана, цунна тӀе хӀоьттинарг, оцу хала киртиг царний дӀабухкуш ма бу вайнах шайн доьзал собаре хуьлуш. الصبر على فقد الأولاد فيه وقاية من النار. Вайна хууш дерг хаа дезарг хӀун ду аьлча, хьайн доьзалхо кхелхича ахь дина долуш долу собар, цуьнан бекхам ма хьо жоьжахатех хьалхаваккхар ма ву, ومن غضب الجبار, хьо Делан оьгӀазваханах хьалхаваккхар ма ду. И уггар коьрта хьуна хаа дезаш дерг. Сират бохуш, иза вай табиӀинех, элчан табиӀинех цхьа лай хилла кхин, чӀогӀа ийман долуш, бусалба а волуш, иза шен кӀентаца джихаде ваханчу хен чохь. Джихаде ваханчу хен чохь, хьалхарчу могӀарехь, цуьнан кӀант яра ший хӀоьттина Ӏачу хен чохь, кху хӀун дина боху Сиратца. Уьш ма и тӀом чӀогӀа шога тӀом хилла иза, цигахь а кхалха а безаш. Оцо аьлла-кх, оцу Сирата шен кӀанте, шен кӀант аьлла: «Ша тӀехьа могӀаре хӀутту, хьо хьалхара могӀаре хӀоттахьа». Хаьара цу Сиратана хьалхара могӀарехь берш, хьалххе мостагӀчун дуьхьал бовла безаш буй. И кхуьнан кӀант оцу хьалхарчу могӀаре ваьккхина волуш волу хьалххе кхелхира хьуна. Амма цул тӀаьхьа Сират ша кхелхира. Шиъ кхелхира уьш цхьана метта. Цо шен кӀант хьалхаваккхар бахьана хӀун дара? Ца везаш дара иза? Дацара дера. Цуьнан дегнан тӀом ма бара иза. Цо и ларвеш хилла, шел чӀогӀа ларвийр ма вара. Амма ша иза кхалха везаш меттиг бу аьлла, цуьнан даг чу тесна ойланца шен доьзалхо хьалххе дӀавахча а, цуьнгара шена алсам пайда бер бу-кх доьзалхо бахьана долуш, ша собар динчарах бохуш йолу ял алсам кхочур ю-кх аьлла. И хьал дара цунна цигахь хеттинарг. Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз, Дела реза хуьлийла цунна, цуьнан кӀант хиллера, Ӏабдул-Малик бохуш. И Ӏабдул-Малик могуш воцуш волчу хен чохь цунна тӀе а хӀоьттина, Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз, Дела реза хуьлийла цунна, иза вайна вевзаш ву, и мин хулафаир-рашидин ву иза, Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз, ша цуьнан ийманна, цуьнан долуш долу дийцарш, цуьнан лелар, цуьнан дахар а, хӀокху дуьненан дахар масала а долуш, оццул чӀогӀа ийман долуш стаг хилла ву иза, бусалбанех паччахь хилла ву иза, ша паччахь лаьттачу хенахь цу бусалбанех тодина долуш долу хьал Ӏеламнаха хӀума дуьйцуш ду иза. Цо аьлла хиллера шен кӀанта оцу кхалхаран лазар кхеттина оцу меттехь волчу хен чохь шен кӀанте вистхилла. Аьллера цо, ма хала аьллера цо иза, хӀунда аьлча шен кӀант хьалхе дӀакхалха лууш, и дӀавоьде лууш бохуш долу хьал, и дуста динца и дустарца бен кхечу агӀор дала а лур доцуш, цо хӀун аьллера, шена шен кӀант хьо шен мизан-терзан тӀе виллар гӀолехь ма хета шена, ша хьан терзан тӀе вуьллучул хьол тӀаьхьа а кхелхина аьлла. Хьол хьалха а кхелхина аьлла. Хьол хьалха а кхелхина, ша хьан мизан терзан тӀе вуьллучохь шех бала хӀума пайда хир бац, ткъа хьо шен мизан терзан тӀе вуьллучохь шен къинойшна Дала гечдина, ша хьалхавоккхур вацара хӀокху шен баланах, нехан хьаъах, дуьнен чохь долуш долу, ша кхочуш ца дина долуш долу хьокъах аьлла. Иштта оцу кепара шен кӀанте цо аьллачохь, кӀанта аьлларг хӀун дара? ВаллахӀи, шен да, аьллера цо, ша оцу хьолехь волуш лаьттачохь: «لأن يكون ما تحب أحب إلي من أن يكون ما أحب». Шен да, хьуна и лууш долуш долу хӀума, и шена мел чӀогӀа лаьа хилча, шена муьлхха лууш долчу хӀуманал а лаккхарчу экъанехь лаьа хьуна шена. Ша ахь бохучун чӀогӀа реза хьуна. Цуьнан кӀант а хилира иштта ийман долуш. Цундела Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз дӀакхелхинчу хенахь чохь хӀун аьлла хиллера? Къуръан аят деш хиллера цо: «المال والبنون زينة الحياة الدنيا». И дуьненан даьхни, и доьзал хӀокху дуьненан дахаран хазна ю аьлла. Делахь а ша сатесна ву аьллера цо. И хазна Дала хьаеллера, чӀогӀа веза а веллера шен. «والباقيات الصالحات», амма дуьсур долу, хир долуш долу хӀума цул гӀолехь ду боху. Оцу гӀолехь долчу метте дӀавахарца и кхаъ шена хир бу аьлла, цунах чӀогӀа тешна а ву ша аьлла. Оцу кеппара Ӏамр бин Ӏабдил-Ӏазиз оцу кашф ерг дӀа а хӀоьттина цо хӀун аьллера: «والله ما كنت منذ بشرة بك», хьо дуьнен чу ваьлла аьлла хезначул тӀаьхьа, цхьа и санна хазахетар кхин деана а ма дацара шена шега кӀорни аьллера цо. Оцу кеппара ша хьоьга къамел дича ахь и жоп делла шена, и жоп делла хьо ийман долуш, хьо да бохург хӀун ду хууш, хьо дӀа а кхелхина, цул тӀаьхьа АллахӀа шена лур ду аьлла долуш долу совгӀатца хир болуш болчу кхоан тахана санна кхин хазахетар хир ма дац шена. Оццул шен доьзалхо дӀакхелхина дӀавахана и велла бохург дац вай кхетамца. И кхана догӀур долчу къематдийнан еш ойла ю иза, АллахӀа бен болуш болу къинхетаманна, оцу къинхетамахь, оцу къематдийнахь хир долуш долу суьртана, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ, и доьзал хьалххе кхелхина болуш болчу нахана собар лойла, оцу собарца ял лойла, вайн нагахь санна и киртиг тӀехӀуттур ю аьлла Дала яздина вайна хьалха хиллехь, оцу меттахь «إنا لله وإنا إليه راجعون» бохуш долу и дош ала а, оцу дешча агӀо вай дегнаш чохь латта а, собаре хила а, хӀуманна тӀехь дика а, воккха къаста а, хьуьнар хьекъал лойла вайна, сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ша реза хин волуш болчу лайнех дойла вай. وأقول قولي هذا، أستغفر الله.